Imsefliden d temseflidin i ɣ-d-isellen lawan-agi, azul n wansuf meṛṛa yis-wen, yis-kunt ɣer teɣri n Naǧat. S usentel amaynut i wen-d-heggaɣ ilmend n wass-agi. Ama d kunwi i yellan yakk dagi di tmurt neɣ berra-ines. Ass-a, ihi, d yiwet n tejmilt ara yerreɣ i unaẓur-nneɣ ameqqran Yidir, win yessufɣen tutlayt-nneɣ, tutlayt tmaziɣt, ɣer leǧnas, win i ɣ-issuznen s tezlatin-is ḥlawen, lqayen, i yessedhan ameqqran d umecṭuḥ, s imeslayen yesɛan aṭas n wazal d lqima. Ad yesgunfu di talwit d ṛṛeḥma, imi di dqiqa ɛeddan 3 n yiseggasen ɣef lmut-ines. Am yal aseggas, d yiwet n tejmilt i s-yettuɣalen di taddart-is n At Leḥsen, i d-yuzgan deg Wat Yanni. Ɣef waya ihi qqareɣ-as, d lexbar n lmut n unaẓur isem-is mechur di leǧnas s umata, d Yidir ɛzizen am nnur, iḥemmlen amezruy, ttɛuzzun-t yimdanen s lɛamma. Yeɣli-d ṭṭlam ɣef Yiqbayliyen, akken llan ḥeznen ur bnin ɣef tiyita. D yiwen si tgejda i iruḥen, d win diɣen i yessufɣen tutlayt-nneɣ ɣer berra. Ay argaz yifen irgazen, a win i d-yeǧǧan isem, sgunfu di talwit beslama. Ma d nekkni s Yimaziɣen, neḍleb di Rebbi ɛzizen ad ak-yefk amkan di ṛṛeḥma. Anwa? Anwa ur nesli ur tezlatin-is, anwa ur yezzuzen ṣṣut-is, i si zik d netta i d tigejda. Ad d-yefk Rebbi ṣṣber i imawlan-is, ad kemmlen deg ubrid-is, ladɣa yelli-s Tanina. Ad d-yefk Rebbi ṣṣber i imawlan-is, ad kemmlen deg ubrid-is, ladɣa yelli-s Tanina. Ladɣa yelli-s Tanina. Yelli-s Tanina. Tanemmirt-nwen.